Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. Help me, Daddy. Not here, not in this house. No. I want nomuzi lo umzala la, ayikho nendoda la. Ayikho nendoda la. Don't insult people. They've already insulted your mother. I'm just paying back the favor. Akona umuzi lo, umzala lo. Umzala lo, awukho umuzi lo. You think you Yeah, awukho akona umuzi lo. Nabo ba-rude. Umuzi lo, akona umuzi lo. Umuzi onjani lo? Wemama. Hayi. Hayi, they've been. Hayi, akona umuzi lo. Wemama, ubani o-rude? Washona kanjani lo baba lapha washona kanjani? Washona phi? Uthe na. Washone laphi lo baba lo? Mina ngiyaqala. How did he die? Wena ufuna ukushone laphi? Oh, hayi kulungile. Ngoba Washona. niyafana. Ngilobolile kodwa. Niyafana naye welobolile. Utshela uba uhamba naye. Fine. Fine. No, it's not going to stop, Gigi. It's not going to stop. Uthi unjani? It's Shone not laphi? going to stop. It's not going to stop. No, Tracy, you were at home just now. Suddenly, Isidingo salento yenzayo. isimo salwenzayo wena. Obani lapha? Obani lapha? Did I not call you? Obani lapha? Obani lapha? Obani lapha? Obani lapha? Did I not call you? Say what? Mina ngikhuluma nawe. Fine. Hit the girl. Give me my boy. Give me my boy. Fair enough. Fair enough. Just give me my boy. Sleeping. Tracy, he's sleeping because he doesn't know his dad is outside. I'm not going to wake him up because you're But you outside. can wake him up. You will see him in the morning. No. Only way I live here is under arrest. I'm not leaving. I'm within my rights. Uma ngithi ngiyovula case of kidnapping, you're keeping my kids. You are willfully keeping my kids away from me. Willfully keeping my kids away from me. Kulungile ngizoyenza le nto leyo. Washona kanjani lo baba lapha washona kanjani? Washona phi? Uthe na. Washone laphi lo baba lo? Mina ngiyaqala. How did he die? Wena ufuna ukushone laphi? Oh, hayi kulungile. Ngoba niyafana. Ngilobolile kodwa. Niyafana naye welobolile. Utshela uba uhamba naye. Fine. Fine. No, it's not going to stop, Gigi. It's not going to stop. Uthi unjani? Shone It's not laphi? going to stop. It's not going to stop. No, Tracy, you were at home just now. Suddenly, Isidingo salento yenzayo. isimo salwenzayo wena. Obani lapha? Obani lapha? Did I not call you? Obani lapha? Obani lapha? Obani lapha? Obani lapha? Did I not call you? Say what? Mina ngikhuluma nawe. Fine. Hit the girl. Give me my boy. Give me my boy. Fair enough. Fair enough. Just give me my boy. Sleeping. Tracy, he's sleeping because he doesn't know his dad is outside. I'm not going to wake him up because you're But you outside. can wake him up. You will see him in the morning. No. Only way I live here is under arrest. I'm not leaving. I'm within my rights. Uma ngithi ngiyovula case of kidnapping, you're keeping my kids. You are willfully keeping my kids away from me. Willfully keeping my kids away from me. Kulungile ngizoyenza le nto leyo. Ngeke ngize ngihambe ngakho. Ngeke ngize ngihambe. Asambe se-police station sovula icala. Angindawo nawe ma, angindawo wena usukhombisa umama ungemama. Umsangano nje komama, umsangano nje. Umsangano nje womama. Cha vele ufuna labo mama uzobabribe ngotshwala. Mama, whatever yenze kuwena ifanele, yeah. Nawe lesazokwenzeka kufanele. Ah, wena. Ukazini mina? Uyini? Ukazini? Wena uyini? Yini? Ngomuzi nje ngebond. Ngebond. Ukazini yini mina? Ngebond Yini nje. ezokwenzeka kumina uma ucabanga mhlawumbe? Hey. Ukazokwenzeka. Ngoba wena wakho unge.